Helo na, wel mae'r haul yn tywynnu'n braf a Dwyn gyda fy ffrindiau yn yr ardd fan hyn. Mae Dewin da fi a Doti yn mynd i helpu i ni blannu ffrwythau hyfryd. Nawr mae ffrwythau yn tyfu ar goed, fel y goeden yma. Dyma goeden eirin. Bydd yn dod â eirin hyfryd llawn blas a sydd yn hwyrach yn y flwyddyn. Ond hefyd fe allwn ni dyfu nhw mewn potiau bach fel hyn. A be dwi am dyfu heddiw ydy mefus. Pwy fan hyn sy'n hoffi mefus? O, dwi wrth y modd. O, mae Dewin wrth i fodd. O, a mae Doti wrth i bodd a mefus hefyd. Felly, na gyd sydd angen yn ni ydy cafan bach neu botyn fel hyn yn llawn compos am y bwrpas a phlanhigion mefus. Yn gyntaf, dwi am blannu'r planhigyn. Ewch gyda'r potyn, eich bysedd fel hyn, troi e ben i weired, a tap, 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 a Dewin yn helpu roi tap. A fel welwch chi, mae'r gwreiddiau bach fel spaghetti yn pipo mas, a ni eisiau ryddhau nhw chydig bach, chreu twll wedyn gyda'n dwylo, digon dofn i'r gwreiddiau i gyd, cofiwch, a phlannu'r planhigyn yn y potyn fel hyn. A dwi am blannu 1, 2, 3 planhigyn yn y potyn yma. A gydag amser, bydd y planhigion yma yn dwyn blodau bach gwyn hyfryd. Ac wedyn bydd y gwenyn yn dod a'r pilipalod i beisio. Ac yna bydd y blodau bach, wel, byddan nhw'n creu ffrwythau blasus dros ben. A'r ffrwythau hynny fydd y mefus yma fan hyn. Felly pan fydd hi'n haf a tywydd hi fe'n ia, fe gewch chi sy'n gyfle hefyd i fwytach mefus eich hunan. Gewch chi ddim byd gwe. Reit, wech ni fwrw mlaen ar gwaith yn yr ardd. Ond tan y tro nesaf, joiwch y garddio.